យុជនពេជ្របណ្ឌិតចូលយកខ្លួនឯងជាទីពឹងជាទីរលឹកយកធម៌ជាទីពឹងទីរលឹកកុំយកអ្នកដទៃជាទីពឹងតាមានន័យដូចម្តេចពឹងក្នុងទីនេះនិយាយអមែនទែនទៅមិនមែនដូចពាក្យពឹងដែលយើងនិយាយគ្នាទេតែយើងនិយាយគ្នាជាការលើកតាពាក្យព្រះអង្គថាអត្តាហេអត្តនោនេះថាអើកើតមកបោះហើយចោលកុំបាច់ពឹងអញទេអញខ្ចីពឹងពីណាទេអានឹងយើងមិនយល់ពីបំណងរបស់ព្រះអង្គដោយសារពាក្យហ្នឹងព្រះអង្គពយល់មកវាជាភាសាបាលីហើយដល់ពេលយើងប្រែមកជាការវាជាប់ជាមួយនឹងអាភ្នត់គំនិតរបស់យើងនឹងយល់ពាក្យព្រះអង្គអត់ដល់យល់អត់ដល់អញ្ចឹងបានជាត្រូវសិក្សាអត្តកថាឲ្យយល់ថាតើពាក្យដែលថាអត្តាហេអត្តនោនេថោខ្លួនជាទីពឹងរបស់ខ្លួននឹងសំដៅលើអីគេបានជាយើងត្រូវសិក្សាលំអិតហ្នឹងកាលគេស្ដាប់ពុទ្ធគេមិនបាច់សិក្សាលំអិតអីទៀតពីព្រោះអីព្រះអង្គនិយាយភាសានោះអញ្ចឹងដាក់មកវាយល់ដល់បេះដូងព្រះអង្គត្មងហើយយើងឥឡូវបើមិនរៀនពីអត្តកថាដែលព្រះរហន្តលោកបានពន្យល់ភ្ជាប់សេចក្តីមកនោះណាពាក្យនឹងបាននេះអញ្ចេះមិនមែនដូចពួកឯងនិយាយចឹងទេតែប្រែជាប់ជាមួយពាក្យរបស់ភាសារៀងៗខ្លួនរបស់យើងនឹងវិញវល់ពេញហ្នឹងឯងហើយកន្លែងហ្នឹងបច្ចៈច្បាស់មានរឿងរ៉ាវនិទានច្បាស់ទៅទៀតចាំថ្មលើករឿងហ្នឹងហើយចាំឧទាហរណ៍មកពីរាល់ថ្ងៃនេះតើយើងពិបាកយ៉ាងម៉េចរឿងហ្នឹងគេថាហ្នឹងព្រះអង្គប្រົບចំពោះម្ដាយរបស់កុមារកាសបៈដែលនឹកកូនអស់12ឆ្នាំនោះហើយដល់ពេលមកជួបកូនរត់ទៅអោបកូនកូនគិតថាអាឡ័យតាម៉ែកូនម៉ែកូនម៉ែជាប់ជាពាក់ងាប់ហើយគ្រោះធัวអីមិនឃើញទេដល់ពេលរត់មកអោបលោកថយដល់ថយជន់អាជាជីវរនឹងដួលហើយលោកក៏រៀងបន្ទោសបន្តិចធ្វើម៉េចឲ្យម៉ែនឹងដាច់ចិត្តពីខ្លួនឯងដើម្បីឲ្យរត់ទីពឹងខ្លួនឯងលោកថាញោមប៉ុណ្ណឹងក៏កាត់ចិត្តមិនបានដែរគាត់នឹងអន់ចិត្តអាខូចចិត្តប៉ុន្តែត្រូវដឹងថាលោកមិនមែនជាភាពអកតញ្ញូទេណាតែយើងយករឿងប៉ុណ្ណឹងទៅស្ដីឲ្យម៉ែឲ្យឪដោយអាចិត្តប្រហើនរបស់យើងដោយអញ្ចឹងបានថាដំណើររឿងរបស់ព្រះអរិយបុគ្គលរបស់ព្រះរហន្តលោកនិយាយពាក្យដោយបេះដូងបរិសុទ្ធណាតែយើងយកទៅត្រាប់ជាងការយើងយកអាចិត្តល្មិលគុណរបស់យើងយកអាចិត្តមើងងាយរបស់យើងយកទៅនិយាយអត់ដូចលោកទេលោកមានបំណងថាឲ្យដាច់ចិត្តពេលហ្នឹងដើម្បីឲ្យគាត់រត់ទីពឹងអីមួយដែលវាល្អជាងហ្នឹងដើម្បីជួយគាត់រឿងអីមួយទៀតមិនមែនជាការស្ដីបន្ទោសទេហើយឲ្យគាត់អាប់ចិត្តមួចិត្តទៅហូអីមិនឃើញមែនទេបំណងរបស់លោកស្អាតបរិសុទ្ធណាដល់ចឹងគាត់អន់ចិត្តមែនមកពេលហ្នឹងគាត់អន់ចិត្តខ្លាំងគាត់ថាដេកទន្ទឹងរងចាំតើកូនហើយបួសអស់ជាង10ភាសាហើយគិតមើលអូបលឺអីបន្តិចមិនឃើញដេកនឹកតកូនឃើញវាអត់មានខ្លួនឯងជាទីពឹងឯងនៅយំយាយរាល់ថ្ងៃកូននៅកូននៅទីណាមានខ្លួនឯងពឹងណាស់ហ្នឹងខ្លាំងណាស់ strong ណាស់អត់ទេឃើញទេសេចក្តីសុខទុកលើកូនបាត់ហើយទៅពេលអង្គុយនៅតែឯងនោះក៏ពិចារណាថាកូនទាំងឡាយក្តីញាតទាំងឡាយក្តីក៏បីជាទីពឹងរបស់អញមិនបានបើអញមិនជួយខ្លួនឯងឲ្យស្វាហាប់ឡើងគាត់គិតអញ្ចឹងបានព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដឹងថានាងត្រេះរិះអញ្ចឹងព្រះអង្គផ្សាយរស្មីទៅថាត្រូវហើយនាងខ្លួនឯងនឹងហើយជាទីពឹងរបស់ខ្លួនឯងព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធសំដែងបកាថានឹងអត្តាហេអត្តនោនេថោខ្លួនឯងជាទីពឹងរបស់ខ្លួនឯងកោហេនេថោបរោសយាអ្នកដតីណាគប្បីជាទីពឹងរបស់យើងបានពាក្យអ្នកដតីនោះរាប់ទាំងពពុតផងណាណាក៏ដោយក្នុងលោកនេះអត់មានជាទីពឹងរបស់យើងបានទេម៉ែឪកូនចៅប្តីប្រពន្ធពពុតនឹងទៅទៀតពឹងអត់បានទេប៉ិន
chừng trâu ở đăng thật ta bị pưng cả lại nâng à nia thạ cả lại nâng à và ông sầm đau từ lời ấy kể pưng ấy kể pưng vô say vô tự pưng hay vô say vô tự đăng vô ấy vô tự sầm rạch men bẹp pon nâng à pưng bay tự nôm chừng này hàng kéo này tới dân cùng vô mà bị trâu là nâng á phù anh nia thạ cả lại nâng và ông sầm đau từ đó thua đã bỏ đi sọt mùi ban phụ ông phải chết tiết nó không kia tha nó bây giờ sắc san tích của vô đây át tần na hệ sơ toàn tỷ nè tha bao bọc cố tuôn miên chất khuôn anh lò hỏi nhé bị quan đăng ca tuôn miên chất nhé át tần na hệ sơ toàn tỷ nè tha bao bọc cố nà tuôn miên chất khuôn anh lò hỏi nia tháng lẽ bà tệ tôn lập hẹn nâng bán nó tì pưng đàn nét đợt tì cùng rõ có độc bán nó không lộn này cứ sầm đau tự đo chất đại tuôn miên đòi bảnh nhà trong tê hay ai đặt tháp bẩn vô lại nâng tiếc lại dân chạm về ọt đó sầm đau tự đo bảnh nhà khăn nông lô có tạ chật cứ chỉ bảnh nhà đại khơn chỉ ba nữ sạch chạ thổ chỉ bảnh nhà đại khơn chỉ ba nữ sập hiệu vẹn thô tiếng lái tam sịch đầy bật ba mình vô bảnh nhà luôn anh tự đăng ở đăng dữ nô cái nhé à lâu dân mình chạm bạch này dây tự đo bảnh nhà khăn nông lô có tạ tê nơi chia ta nơi dây ta rừng chưa phải đây phải hỏi ngay nè chưa phải đây chưa phun chưa mai chưa ở nè sẽ đáp tham tiền lãi để vô ban khá hay khơi bong phun đâu chưa phải đây phải đây đâu bẹo bong đâu sai cả tha đâu chưa sỏi tức ấy đó ta ta từ và bà chua vậy khơi dân bà chua vậy tụ bây chỉ ti sờ lanh bao dân mấy cả đói bờ quạt không yên phần nhà nó không cả vô đời luôn quạt thế nè dân tụ không quạt ban đây ở quạt chụp từ chưa năng ban thế rồi có ắt bạc cả toàn miền bản nhà ấy đầm bay vô thà năng với dân mạch vào năng còn chưa ngốc từ tầm mong chẳng nghe xuôi thà dân nghe chui quạt tê anh ấy mình chăm bách đo bản nhà khơi ba nó sẽ chạ thua đại chỉ bản nhà tròn của phu phong còn tại chi lẽ khẩn nạn lô cái dạ bản nhà vô hạt paul chưa rương để cua chưa miền hạt paul sầm mạnh tu tâu thom mà đa rương thom mà đa phần năng á chưa ba nó chui oi bay bản chui oi tức bản chui oi lôi chai bản tay chưa oi vô trâu này mình bản tê bà mình nè mình prom spain vô đời khuôn anh mình phần rica vô đăng đời khuôn anh không biết với na chui bàn tề nâu ta chưa khó nâu ta đã khó nâu ta quên quan bên nông anh chứ bài chẳng biết ta pưng cả lại nó khuôn cả lại nắng ọt men sầm đau đó à đánh ắt ta tu khuôn đại dân vậy nắng tiệt khuôn chỉ ti pưng bọc khuôn nắng ti pưng bọc khuôn nắng cứ sầm đau đó tu pà nhà chẳng lục bị chết chứ ba bị chết thật tua bảy nhà năng tầm mong hay bảy nhà rồi bao nhiêu cái bảy nhà luôn ai nữa á mình ai chơi bảy nhà là na tự đăng rương năng bàn tê ưu tiên hoa tầm giang cho được phần chăng nhận được tới ai trâm dừng ở phần đó nuốt phải chờ nuốt và chăn tại khơi cứ dừng tôi thì dừng miền phần này bao dừng bàn mở khơi chẳng đầm bay khơi và chăn bưng phần này kê khơi cho nuốt bàn này ó năng dây bị phần này sai phong cho tầm ron tập phần này bảy nhà để khơi cho bạn nó sẽ chạy thua rất tay mình ác là nó chui ở khơi màn tình tiết cái bị cá chìm ra anh càng dù đang đợi khuôn này chứ ba đăng miên ấy chứ ba chương phụ phụt nâng tí tỷ xâm sụp hườn ở thma bởi dù ta mà nó xa lạp đó cừu hào khá bởi lưng mộng này dây đôi mà nó rô bàn mên ọt mơ bị cáu mơ đôi men tên tại vì men ad cầm băng bị khnông nâng men dây tập năng ban này hay ad cầm băng nó dương trâu sắc xa từ tiên mạch từ sơ kêu năng tê sơ bị khuôn dương sơ bị đầm nào chỉ vật bỏ sạt lục dương mạch dương mạch dương mạch dương mạch dương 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 chứ anh này dễ vậy ta men bị do vậy đấy rương để ai đăng tham nên đi cao để nên lên cao nó sẽ máy put của mình này vẫn thấy việc ocha cha sầm rập nét đai mình vô bị sai chỉ vật ocha cha na hú cuộc cả bà vang kỳ sạ nó vang kỳ sạ nâng quạt riêng vị chia trai về đó nó không nông priem men hướng on ấy cái ai đăng rừng chăng chăng à miền muôn miền vị chia bao cái ai đăng bàn mà nước slap na cuộc cả bà pọ pọ đăng thạc cao đây nè cuộc bà pọ pọ đăng cao đây nè thấy nhé vị chia chăng chăng miền ta ai đào pel cái vô cái bà prayer hòn ở tu cu bỏ bỏ sang chừng
ọt miên tình đăng ở linh đánh chấn chẳng mô riêng cho mùi bà sàm à sàm bụt hãy bàn bà ông thà ta thà cuộc môn bì xe ní mình bằng riêng đo nè ná đây mình can phết đôi ta thà cuộc đấy đó bù đôi ta thà cuộc chẳng bàn bà riêng bà ông khơi bì giói bên ngài nguyên kì xạm miên kì chưa chọn nè đôi xa ta có cuộc các bà ta đăng nâng nè cuộc tao đăng dưới bị côn sao rộp mơn bà ông thà nè ta bà vô là cột nè bàn mũi đòi tao ngọt chẳng mê kia bà phút bà ông cực quen chứ ngài chẳng ai bùa sần nó bê bùa nâng dưới bị côn sao kia kia tha lục ru bà giác á tụi bùa đấy ấy anh đang bàn bà ông thà đại thà priêm mình chạy đừng muốn ôi ta vừa chia ca khlăng bà cái xây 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 bụ priêm riêng mình chạy chạy thì chong riêng à chong chạy nè đời màu riêng à ta nắng luôn anh cua tao với ọt đăng pi bay đong lang bay nhớ chốn với mình đang trắng đồng một chùa phật ở cua đó ọt đăng chùa prea rohan lục prea nó pi này hay mình đừng chăng chăng cái chưa chắc nè đôi khi giờ ngọn ngay đôi khi mà dây đi ngọn hay dây lăng chỉnh phê cho nam hay mình tụ bậc cái đôi nè tụ thôi chăng chăng thế nè thôi chăng chăng plate pin bật tay cái score lỡ thằng anh dây đọc cho nam tiếc cái con toàn pin bật tay không vẫn là phụt ọt cháo lên mình chân chân ọt cháo lên và đó phụt dẫn chân cá ở từ khơi khi này thôi khó ấy chân chân thuốc chế và cho cho này tự bắt nè bây giờ sầm mai tình mà nè có bông nom này thôi khó chân nên ai có đang bông nom này thôi khó bờ sân thì dân miền cầm đất ta thơ mất cài nó là ngồi bàn mùi mà bạch tôi cài nè ta mà cài mê cái nó được một bột mới một bột cài nè nè viên kỳ sạ nằng họ cài sấy ấy tiết à kỵ tọt tạ sầm mê đặc nom khó thằng ngọ hay Uruguay là ca sập bạn nâng đài sắp tới sau rob rồi đập quan này thấy nhé hay bộ ông muốn tâu luôn ai nhá tụ đo là cái này nhá mình khẩn là chê và cho bây giờ ngay thấy mấy này à đây cứ miền tây bộ ông tụ đo là cái này mong hay thản nạ chỉ phải sama samput đó bộ ông trong từ chui sạt lộ hay đặt mâm ban là mê mùi muối khối nâng cái đây ơi ta cay cái bọn ta thấy cay ban là mùi nắng sờ màu tầng o thấy nhé ven kia sạ nấu pel để riêng nâng sờ cái bọn đam nó lục rù lư tha bọn bốt nó che đặt muôn bọn tôn chất nó phải giặt từ riêng là riêng thấy ọt màu với nhỉ bùa từ bốn bọn toàn bờ riêng ấy chả nè bò rồi mặt à bị thòm mày nâng bọn toàn bờ riêng tê bị sẽ trả thôi nâng bò mồm tụi bây quạt nâng chọn tích tiết sân của mọi vị chạp bàn phế chứ nè đọc bê chẳng sợ sợ chèn một xu lục rưu riêng chọp nâu thả nâu tê riêng chọp nâu nâu tê là hốt đọc cắt cắt ọp sốc kì mà xu chẳng bê chốt sợ chả nâu thlop thlop ta kì mà rô ôi cuộc bà lông nâu ấp sóc riêng vô bậc cam mà than đã là o riêng pi sẽ chạy thô đã về ba lo vì bộ phốt nó bọn đã chóm khlâm khlâm lục nơi nãy lục chô tao cái lãnh sạch đó của mọi nà mô xua thiệt lục không bị chà nà thua nâng sạch bị chà nà sạch bị chà nà sạch bị chà nà sạch bị chà nà dù tao bị chữ tao bố rùa tao chữ tao bố rùa tao chữ tao bố rùa tao rùa bố rùa bố rùa bố rùa chữ tao bố rùa tao xâm rạch bà đoàn bạch bạn lục bài bài mà mơ áo với chia lục riêng hay là bay tu tiên nó cô để kê cổ rộp lục nâng á đôi là muộn đó kê mô xua thêm ngày nào riêng chọp ngày nào riêng chá xua ta chọp nó ta chọp hơi hay ngày nào sắc sắc hồ bởi cho ai á tự đồ ăn không à lấy tàu sơ khá đài nâu cổ rộp bố chế cho ngon ý lục rù ảnh mấy có màu nâu chứ mùa bụt lẹp bong à phép là bay bọc luôn anh ọ chẳng tấu ngon có một sự đáp lô có phải vô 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 bạn bùa mà có lưu thiệt nâng à khơi sẽ chạy thua cực nè mà bạc tiết tớ khăn cừu nâng chế cừu nâng anh nâng về thông mà đá đấy nông lục này về miền chăng chăng vì chia xây xây về mình ọt tê phần tay hết khăn cừu dạng mạch nó anh dừng mạch từ tam đàn đăng tê mình ai bằng chốc bàn tế đó ra nó tìm mũi quạt nẹ thua nó có ọt dốt
hay dân khuôn ấy mình sắc xa phí đầm nào chỉ vật từng ọc nế việc nó ta con trô anh chẳng hay bộ côn chẳng chẳng còn đâu phố phố bếp miên vị chia bọc kê chẳng mến à vị chia đăng à vị chia khá bà lưng xây xây tụ bay nẹ sạp tao về mến tờ cao hết mến bần đập bụi ạ mà nô bụi xây xây nâng viêm mẹ rụ rọp rồi rọp bọn chẳng biết đăng rương dân mà về chôn mà dây đôi nẹ sạp nâng chẳng vị thân nè đập về chẳng nó dân chưa tao ô nẹ đăng mến này bần về mến chẳng thêm bị nát ngọp tao trên đầu chẳng là hồ nó về mến thế sạch lốt với tụ tạm cà mỏ hay nhưng mà tha rương nó mình miền chẳng mến bằng rương bị cầu dạng nà nốt về tôi thì dân riêng bằng dân đang về mến sốt tàu ngọt tàu nâu tập bằng lưng nâu tàu nông vô vô năng nà ở tê còn tới vì miền phụ ạ mà nô nung buộc ta kê thơ anh chẳng kì miền thoai vậy kì thoai oi phụ ạ mà nô phụ bì phụ bây xa anh bà mang cá bà lắm đầm bây tam đan hướng nâng chẳng mau chốn dây thơ đốt dân nâu rùa nâng chẳng ai dân chưa tao nó ta là ngất ở đây nè dân mình mang khơi to lưu ta bên giấy nè thấy nhé đang ở nhà này với chơi thành giấy tớ đôi mền chân bạn tha mà trả lời từ bốn tha bà mơ bị cáo thả mình mền vừa phun giấy mới bị đôi mền vừa bị đăng rương dương ở phụ năng về dụ về về nè chân kinh chăm tà sạt năng qua mang cả bà lắm với đăng rương dương oh chơi tha vào chỗ lâu nốt tiền nốt tiền luôn đâu chân tại bây giờ riêng vì tầm nào chỉ vẫn mang tên khơi nhà vị trí nó đôi cái phòng chào lên chọn bàn rồi được viên kỳ xạ chẳng rồi khơi sẽ chạy thôn không chỉ vượt đó là na chọn oi tàu thơ chẳng tiết chộp đồng hồn ừ vì ở rồi phật tục tê rồi nâng nó tiếng cừu nè thơ nâng tiếng dương nè tàu nâng việc miên tôi rồi phật tục ấy tê chân nát vật tận à, bớt song sụp cốt tập bằng phổn rồi còn cháu à, dọc sập mọc phơi bón nở tế ban đại được tề, chay vẫn khay cứ ban, ở bên to khâu ấy tề, to tầm mình nô tề, cái lô nô vật này cái thế lục nô vật thử phơi nô vật mấy cái bằng phổn như thế đang mình được luôn mình được đang làm đắng ấy nè, tại bớt tha chừng ray rồi cô về mình chừng ray rồi cô say, ở bên bàn hại tề, ở bên bàn hại tề. Chừng rái ca ta bị chặt mà nuôi nẹt rúi mà nuôi nẹt slap đại bạc ca chừng rái vậy slap giang mấy cái đói à slap tay hong à slap tè bánh à slap chong co à slap lep tham à slap tam thom bên đó thả slap hơi cứ khôi mang lan khôi mà nâng tu sap khôi mà nâng sấy khôi chẳng bàn chắc para ta bị khôi à khôi cái quạt chào dương chong thơ bon phơ tôm phơ hay tâu sấy bao dương nâng hay tâu chừng rái như chừng rái cho nó sấy nuôi nẹt rúi thế nẹt cất chừng rái à lâu dương từng ngọt riêng ngọt mới miên chừng rái sấy tiệt đó là ông mà nó slap ô bên chân rái chân dùng khai pin đập tiền cho lão thổ khọp bạch mà bơm ngọc từng ngọc này là tha chân là chân rái slap nó chân rái vậy ta vẫn nè slap không biết chân rái sẽ tê chân rái tận nè ruột nó chưa cất vấn đề phát đà môn ly hồng ta còn nè chặt tục quật còn nãy chỗ chất mơ cùng rú vì nãy đặt tế ta còn nãy chất tục quật chìa cừu trâu tế hai ba còn nãy song quân quát ta còn nãy cứu phơi giang nà dương việc cho bẹ năng à ca song quân năng tự tiết hạ đôi chỉ chụp bẹ đôi chỉ ấy năng à bẹ năng tham gia một cua para mà nước dương việc miền ca thôi sam bật tiền khnề tự vinh tự mau dân rùm tư chưa cả tập ở cây để dân trâu phơi dân ruột thì sao nè đất tây dân còn miền phê được cây phơi sực đây là ấy từ nè đất tây vinh chưa thầm mà đa chẳng đó nè ở việt thầm mà đa chẳng đó nè ở tập bịa chụp bịa côn song côn chụp bịa xuân song côn ấy bộ phốt đã đai phở bịa nâng hả bịa nâng tọp song song côn bộ phốt phải bịa thập đại cả phơi tọp nâng đôi khi cái nhầm máu dân nhầm đạo bình cái phơi lò máu dân lò đạo bình cái nhé chỉ cá phơi top ăn bên bịa thả song này và put ăn dây bịa song này vui vui chỉ riêng dân để dân thở thở cái khi nhớ dân luôn nông sản sung cúng group tầng hai này cá ruột bao dân tiếng plaza theo nè tiếng cá đất chỉnh chun tiếng thật
sẩm liệp bẩm bẹ say say dương mình ai thưa cướp một bàn này không mà chỉ vượt dương ruột không sủng côn hỏa ngày nếu bà đã ruột nông pre đôi chuyên chiết sẩm máy đá mà năng dương ai từ tu khâu trâu luôn dương bán luôn bạch trâu cá pe trâu cá gia lan trâu cá tu sập trâu cá ấy đúng không tại chỉ vượt hỏa ngày nó cứ chập bẹ con năng sủng côn từng mù dương mà nẹ chẳng nẹ từ tây miền cơ ta bà cái thưa lo chấm pu dương chấm pu sa thiền nãy dương có miền trâu ta phơi trắng xong cua mình nhận sự ca để dân ruột nó không lộn này dân ruột nó đòi ở vùng đại dân chăm mỡ dân đôi thầm bàn chăm còn với đôi thầm mình ở chặt chẳng á đôi thà bàn chui còn với đôi với mình xóm trâu ta phơi bên anh nói chỉ riêng đây một phút và riêng ở dân phơi chẳng để thà ở bột pan ở son che son cho nó đôi của bạn kia là nia nè chụp bẹ của man chụp bẹ lối cái kịch lệ tôi tả chụp bẹ quân chụp bẹ sáng đang son mà chứ này bịa là xong ruồi nhưng đang ruồi bẹp nè phong xong lối là đang cái thở ruồi ta xong côn em đang ruồi mạch đấy buông ca dịch đây là o để kê phơi máu bây giờ lót o bạch đấy o đại dương phơi là o từ với những cái bây giờ lót từ tam cả nãy chất bài dương từ tiết đấy tại khả năng thao việc thôi chẳng mấy ở việc xong nâng mà sẽ ca bài dương đại dương chỉ mình là o thật ta dương từ tua nó dịch đây là o bị kê hơi dương sờ ngóm sọc tại dương dương ở ban chạy làm lấy dịch đây sọc ở kê với tao việc xong o nó bị xóm ở đó về về cực đó không bị mình xóm mà nó là việc chỉ hệ rẽ nè việc không má được yên những trong bàn đã bỏ kế hay mình đã thử ấy đó kế được không má được yên nó cái này yên bạn nâng chân nè đợt tây na cả đó để dân chọn phơi lõ mình dùng bùa thạch cây miền côn dùng bùa đó bồng dây men tên nó bẻ đôn men tên bằng riết bị khuôn ảnh bị riết tôi cầm nhẹ khuôn ảnh dù tôi xa thiệt rồi nè rồi xa thế lên như đâu thật tiệt nè prai tương lai không lộn đấy bờ lô kịch ta cầm nhiệt lô kịch ta cua xa lô kịch ta chiết xa bỏ lô mình ai tư chiên nè prai sọc con ba này nè phải sẽ có rui bây giờ chiết xác năng từ tiệt mình tên đâu khơi đó sát lỗ trâu ca sóc chạy sóc đôi bề chật thua chăng và lật tham mà mốc mình sầm rập ta chôn chiết này cứ thật sầm rập mà nuôi mà bị phục lỗ mà nè phải thông thông mơ mơ ắt bên dễ thấm tầm mà chôn chiết đấy ắt ắt chọt thấm chôn chiết tiệt bề đông tận lê mà được phổ biến chẳng vừa bằng thế dân pro thua này sum hợp từ chuẩn triệt dân Nepal chuẩn triệt đào dân mạch bàn sẽ đáp dân mạch bàn tiền à thế chẳng phơ mạch phơ tớ su ta phơ mạch chúng phu có phơ ấy phơ tớ ở ta xong cua vừa mà mơ một khơi mà phải ta thở thôi che thở thôi cho trên chân nè ta hay ở với nhưng cái này miên chất mình ngọt chứ chất bị chết ngọt ấy biết chất đâu bây giờ ở đây train về phòng ở đây ham về phòng chẳng biết cái cho tôi là hốt đang hời ấy sắp tới dương mình đây vật hạt với hay sắp tới về riệp tầm món anh à, chìm lại chứ chẳng bàn score về cái hai phần riệp cô ấy cô từ bốn vô từ tâm món ăn bán xe cái đó từ bốn lô từ tâm bò ấy bò bạ tê bạ ấy chặt dương từ bốn ăn đai vật hạt ăn đai bị cha rồi na ăn đai say nắng trong chập ở việt ngọc từ món về cái châu đó à đánh cô chập ở châu nâm từ bốn chẳng á chẳng từ bốn với tôi phần hạt viên tịnh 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 từ cái miền đã vùng ô ở miền con miền tây nên đã tận đông chơ ô bị khói mua chân tư hay tròn sai sẽ tô lại vì cả lo về năng từ từ tô chân phóng miền mà được đọc một tiền từ bốn với tôi thành tích tích chẳng á chặt đôi kia chân này với tôi là đàm tích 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 từ hay pleem dân trong ban chặt ngọc từ món nắng đô cho tham ăn vậy tha chắp ở côm đã tấm vô mà đã không nắng bò tấm bò thẹn sẻ ngọc xây cột trâu từ miền ca chập đàm đài riêng bạc lan riêng đề riêng thả say cái đó chứ đôi kỳ riêng lên xịa chân bột của cút mà đạn lơ các bạn dương khơi thầy mấy cực trong thơm bán chứ dương hạt bàn màn
ấy xa từ ở cái tiền ở bột đã được cái bạn bạn non pro hả lớn nè dương ở đại hạt chất đôi nè và đa âm bị ca vô mà đong tịnh đong tịnh đong tịnh nè hay thoa còn là ban chai thà sầm rạp dương nè đại miền càng nghe và chạm thằng ngày nữa mà trong ở riêng cách bắt đầu bắt bắt chăm chỉ vật ro thằng ngày nâng đòi bắt đầu ông dùl bị đầm nào rồi bỏ chất đại việc cả láng bắt đầu ả sẵn bắt chạy tam phần tam tự chi tam chỉ mò tam đạt tam cài nâng rươi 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 hai miền bế nâng riêng basic bảo vệ bị đầm nào bỏ chất nâng nâng ở việc tôi chưa tùm lọp cả nà tôi chưa tùm lọp dương chụp răng á dương chụp răng á xây cái đòi đồng bông lái hạt về, cày mà tiết về tới chỉ tầm lo phải. À tham ưu tiên họ được mấy mấy non này chẳng, mấy mấy non này, cất thắp thắp sầm rám bao ăn miên thông sầm rám tới cất mình cháo lệ, mấy nấu bát tê ô xử lý nè, mình cái mai cái đó cái mấy na cái đó cả non này, chẳng cất thắp, đòi vô cất tới sọc mai, cất nó tới thắp chẳng đây cất hộp sấy cất nó tới can về bên hay na bên cái này đã sầm rám nó tới can chẳng, vô cất thắp. Bạch bởi lý chạp với tầm bốn bỏ xùm rám còn khách bởi lý chạp với chẳng nghe bên đầu về tôi chưa tùm lọp tới vì ọt bàn prăng tế à năng vì ọt prăng tế và tôi chưa tùm lọp chất năng đối kênh chẳng đại cả năng vực hát với mất đông tinh đông tinh đông tinh đông tinh dù tới dân chục prăng này dân chục prăng này bên đầu tầm bốn về thở ca vì để dạ trâu ca sẽ đây ọt một trâu ca sẽ xảy năng đầm bay train về ai chỉ thầm mà đá mà trả lời tới thà thầm mà đá chặt về ớt ngọng chẳng ai chặt nè na cái đâu bạch ta chặt giữa ngay chặt vào thiên nia thập ở đây chặt đặt chặt môn tây không yên sang ngọng đi căn là thông căn là khó bao chờn chẳng ai bàn vọng ta thông mền tên cứ mà nuôi được cục cung thui từng một mùi bàn nắng bàn thông mền tên mền thông tâm này nhỉ âm mầm cầm phong chăng ta thưa bẹp ná tớp score khuôn anh chứ bà hơi chấm nói bẹp ná đây mình chạy thay dương score khuôn anh chẳng tôi là tôi dương score thay ta khuôn anh chỉ ở vây dân tôi dương sầm score ta khuôn anh nâng khăn nóng tu sản nạ bẹp ná vì pro maintain nó khăn nóng khuôn nó vì ở miền sẹp ta hai vẫn là bờ nước nông nấy đại kê này gì chỉ phía xa vô ha này ca này gì đầm bay ơi mà nô score luôn ai score này đã tí nâng cái chân này gì phí sầm mặt đập hiệp này gì phí chụp này đăng này gì phí tu này tí này gì phí say say tê ta dừng vậy tới score kê score ai score luôn ai score sự trâu thế à nâng không phải nhặt hàng cào đi đầm bay đăng đôi thà dừng chân tập bộ cuộn mùi kê chân và đa dân chập cù vây chân tư dân đắng lô dân mà mệt học dân tư vây mùi mà mệt cao thì ta bỏ ta bị lỡ và ngọp đây anh nó score mà tập hiếp luôn anh chân anh nó biết score hàng cao nó đã kinh dây rồi nên score bị hiếp chùm đặc xoay bọc luôn anh chùm đặc lăng bọc luôn anh tần na tần này chân tư còn tế bên nước nông này thua cứ score đau tầm nào chất bọc luôn ai nâng ai bọc cổ nà để ai cục cổng chất bọc luôn ai bán score đau tầm nào vì thay chất đại cả làng bán bọc cổ nốt chứ mua thay chỉ nẹ chứ nẹ luôn ai chẳng á bọc cổ nà trừ kỳ lệ cổ lọ ở dung dây sạch tuyến cắt tục tô mà nó rồi sạch đầy sông mình khơi bộ cổ lưng chúng ta tránh khuôn ai nhẹ phần năng nghe
Yam sum on Taka pra pra nilaka dai chmota dai sikha bat dai rute Anung tau mơ tha tai yung pe dam bay ai ba pe mơ mong hoi tai ba tha pe oi sát anung vi chirung mui tiet sạch nó lơ chất bao chuyện và mà sầm nua tiệt chứ đòn máu nia vía và nề trò nhưng cái này nơi cam bị chia cầm sum su tha thưa rằng ná đầm bay bua bàn dù bua bàn dù á bởi mẹn tên nó bua bàn dù tình đâu mùi lâu ăn ná bua dù dù tới một sâu chân sạc kè tại dân nó đầm bàn lại bua sắc anh nắng như trẻ chân sạc đà chân từ đầm bàn ná đây là thể đã thông thông lộ nè trẻ đăng tràn riêng sâu tràn này thổ á nắng riêng sâu để tràn tấu hay nâu chỉ mùi lộ nè trô trông vì nây trô trông ấy lo lo hay lộ nè bua dù dù tấu anh bị chlong tam khả vấn đề mà giang tiết tha chọn bùa dưới nó bùa thử ấy nè mà chọn xu từ bên chạy nhưng mà chọn xu từ bên bùa dưới nó bùa thử ấy phụ bị giỏi men tên về men mau bị bùa dưới được bùa chạp thì bà sinh chỉ dân riêng mình trứ và đại bạn mình trứ bùa canh từ dưới canh là son sôi thùng à canh là thuần từ thuần từ đôi chà chàng vậy tham màu mà pun từ bên rẻ chứ canh là dưới canh là giáp với nó rồi nào được sao bài kia nó mình rồi đấy bây giờ ở chế bật lửng tới chè chỉ vô chè nên chẳng chọn du về miền rừng du nắng nó phần cần là du đầm bay ấy nó tập chỉ sầm nô sầm khăn thật là bôi du đầm bay ấy That Samong teacher right now, why don't you live in English? There are two things. First is I still feel not enough confident to share in English. Because sometimes I think that my English cannot make the audience understand deeply about the teaching of Buddha. And nah, it's the reason thông mà nó cứ thầy chuyên can vậy ông lấy tôi mình off bị vậy không ai trong vậy đã trong bài đó là vậy ăn lấy về mình đo bạt bài đồn ra là vẫn chụp sẵn á chụp bên đấy mình đây là chụp lâu đấy ngày nào mới nâng chập làm lần mình chân pê về lý bàn một đo phần nâng hơi ngày đi lại đạch một đòn sum nu ka nơ mien mon ton os dae hai chuop khnea neu sapada kraoy mon nang men chop ko som chamrieb pa ke nang chamrieb chuon tha roal ka chlai bos khnyom kana thma peung paek teang pi yang muoy te leu kampi deka dae khluon ai thlop rian mong muoy tiet te leu ka pisot ptoal nang ka kit yol leu khluon ai dichne chumne mien chraen ca yul miền tràn cầm rật mình và cọt thà roal ca chlai rồi bọc trong cái này thà nâng về sát tệ a chia bởi giáo sầm rạp nhẹ sầm rạp tệ
chân nhạc sẽ đáp vô tư kết bị chà ná hãy khơi cái lại nè đã kết thật mà là dây mình trớt bởi á chui bạp mà phóng bàn mà vô màu bị chà ná hay nâng kết thật vì mình á chui bị gió đo ca ruột nâu rồi bỏ nhạc sẽ đáp just skip let it the way cũng tục nông khu của bạn nằm tại thông nguồn vô tại chùm nội ná lo lo xâm rạp chỉ chùm nội đo ca vô đắng bà này và xâm rạp với nick nhằm gần là thoát xôm mà xa lý nâng chùm ràn bồ lìa chụp nên là sao bà đá cả đời.